dengan putra kerajaan Wilatikta Raden Semarajaya. Putri sangat senang berdharma negara hingga ia belajar kepada seorang begawan di Pasraman Megawani tentang hidup dan kehidupan. Dua bhinneka baik buruk tak bisa dipisahkan. Yasa Kerti Raja Soka Dwipa dimulai ada godaan dari seorang pejabat puri, yaitu Mahapatih Agung, yang mengkorupsi uang upeti dan pajak rakyat tidak disetorkan ke puri. Di sana, raja mengadakan pertemuan menanyakan tentang upeti itu. Namun, Patih Agung tidak mengakui perbuatan itu dan mohon tempo untuk menyelidiki. Mulai saat itu, Patih Agung dan anaknya mengatur siasat untuk balas dendam ke puri. Anaknya diminta menggagalkan perkawinan putra dan putri. Sedangkan Patih Agung mengacaukan suasana di dalam puri. Berselang beberapa minggu, banyak kejadian yang terjadi sampai Patih Agung mengatur siasat untuk membunuh Patih Anom agar tingkah buruk Patih Anom tertutupi karena Patih Anom mengetahui semua. Di sisi lain, Raja Arsa juga ingin putra dan putri gagal menikah. Di sanalah Gék Girang bersekongkol dengan Raja Arsa untuk menggagalkan perkawinan itu. Diketahuilah oleh Raja Soka, dan Raja Soka membuat sayembara siapa yang bisa menaklukkan pusaka Ki Bajra Sakti, dialah yang akan menikah dengan Diah Purbasari. Penanggung jawab. Pembina dan penulis naskah, Desak Madé Berliana Dinda Pastika. Penabuh, Sekaa Gong Kadén Saja Banjar Sampalan. Pembina tabuh, I Déwa Madé Sudiarta. Saksikan penampilan drama Gong Ki Bajra Sakti, STT Yowana Bakti Banjar Sampalan. Om Swastiastu. Inggih, Ida dané para pamiarsa sané sampun prasida rauh ring wengi sané becik puniki. Titiang saking Sekaa Drama Gong Puspa Kencana. Kéné luwih di jagat Bilik Cita né. Asri cerita utama. Batur cara sebeng cangé né. Jep semangat saja lagi. Men kéngkén sebeng cini lho. Iya. Tapi mau peluk kalau cini kena daki-daki. Men peluk cini kan sebeng. Sebeng ci, cara mas sebeng. Aduh, jeleknya sampai kata. Cara lagi sedih. Itu sedih itu. Boleh, seharusnya sebagai timpal ci nawang ci. Ngujang mesti kéné sebeng cangé boleh, sebeng sedih. Cen, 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 cen. Aduh, sedih, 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 sedih. Kang tawang ci lah. Umur cang ngancam wayahan. 30 tahun. 30 tahun. Nganten, cang. Ih, kondang nganten. Salah, ya, mana aja pater. Udah dua lah, mana aja. Si udah, kondang nganten. Lah, jago oleh banyak. Nah, Bang Cilantang, satuané, mai ja tangkilin Ida Déwa Agung Putra. Lah, lah, lautang. Lah, lah, lautang, lautang, lautang. Berkat gelah saya matur. Yang tujuh paman maju ke bidang gubernur. Terus. Ayu. Waluya, kéto masih bunga kadi anggo paman. Kéto masih yang gelah paman dan dadi. Napi mawinan tiang saking alit ampun mengharapkan diri di jagat mriki kadi punika. Nah, paman jak dua, pakan gelah. Iya, iya, iya. Yén sing mula paman, gelah pamabih ring gelah niki. Ring jagat Ida Cita, nyén buin lakar ngajak nunggirang gelah niki. Kadi rasa urip titiang, dadi pacar. Kéné ja selek paman, gelah surut-surut, nyarengan pamargan gelah niki ring jagat Ida Cita. Sakéwala, yén ada di pét gelah pedih, aksané kénkén, sing tawang munyi cauh-cauh, ada gelah dini ngenterang jagaté ring Ida Cita. Nah, wala kéné paman. Mapan suba ada di taman jani. Lan penatan Ibu Agung gelah. Mapan kal ada mawacana ring mangkin, mawacana sané becik. Nah, ini, Pak. Yang dipakai Ibu Agung. Aksi mungguing sembah pangubakti titiang Ibu Agung. Sembah Ibu niki. Cai parekan dara dua, yén tiang muné yén sakar suka, yén sakar bangga, cai muné dadi suka bagus, suka jaka pinadeng pianaké. Inggih, Ibu. Penaging nawegang titiang matur sisip. Dumadak dumadik, napi sané kaaptiang ring sané wau. Prasida titiang mulat pamargan Ibu, rikala iriki ring jagat Ida Cita. Cening, kadi rasa kasirakin tepi singgar santuan Ibu kala Ibu. Ngenton lantas Ida jani, suba jejaka kini pianaké. Apang setata dadi putra sané saputra ring kayun Ibu nini. Inggih. Ditatkala Né suba makacina putra sané mautama, marep kelek baos gelahé, suba kapikayun bani cening. Ning, né cening, né baos suba tekén cening. Sampunang raosang nika jumah. Ampurayang titiang, déndéng nénten wénten jagi pacang nyarengin. Ritatkala I Déwa lakar nyangkra werdi dini, lakar ngumel jagadhita dini. Patut Déwa dampingin ban Ardhanaraswari, pang jangkep kakulian I Déwané. Inggih, titiang manut sapamargan Ibu. Dok, tumbén lah naas né. Né kénkén temu mai ngiring putrané sing ada macecingak ija. Sakéwala kéné, da cening sing mangsaya, yén saja sing ngelah benjol, nah, ibu suba ada calon buat cening, suba kejatuh paman Déwané. Anaké nunggu saking jagat Soka Dwipa, suba kejatuh paman Déwa. Inggih, Bu. Titiang manut antuk pikayun Ibuné. Nah, kéto ya sedeng melah. Jani tunas ajah-ajahané, tunas kekasraman Bagawané. Tangkil ring Ida Bagawanta, tunas ajah-ajahané, pang melah I Déwa. Datang nyata Wempi. Inggih, Paman. Nutup pelajarannya, Paman. Inggih, napi, Paman? Nah. Nah. Datang. Ratu Dewa Putri, napi sané jagi kabaosang Ratu ring anak titiang? Duaning iriki ring pasraman, Ida nunas ajah ring Ida Déwa. Duaning Ida kalintang wicaksana. Ratu, Ratu Dwagung, nika sampun kasarengin titiang ring Palungguh Cokor I Déwa. Yén asapunika, titiang ngiring Palungguh Cokor I Déwa. Yén amoné ban bapa, i cening mirip apa ban kuangan, Luh? Ayu bagia bapa ngentongin anggan I Déwa. Yén amoné yén sisian bapa, I Déwa mula sisia ané mautama. To, liak nyalané to. Ya telep nunas ajah. Duaning apa ané ajah-ajahin bapa, énggal katelep. Nah, Ida Wikan, napi sané sampun kaajah, jeg resep ampun Ida. Aduh, yén titiang jeg macemplung otaké. Ning ayu purbansarin bapa. Yén umpamané I Déwa sakadi mirah ada dini di pasraman, sing pocol I Déwa ngundang angga dini. Mlajah jak bapa cening. Ning, né jani yusan cening suba madan mayusa 20 tiban. Patut I Déwa mataki-taki. Apa né patut takiang I Déwa? Duaning I Déwa jagi budal ka Sloka Dwipa. Dampingang lantas rakan I Déwa ditu. Nah, kéto ya cening. Pang sing galang kasep, alih malu teman sekar ketamané. Bapa ngantos dini di pasraman. Sapasira raris tumpek kalih, dados wénten iriki ring tengah alasé. Adi, itu masih aksmaya tekén ragan Ida. Mangkin duma mangkin. Dados buka titiang adi-adi sareng Gustin titiang. Sira niki? Wengi titiang sampun jejaka. Dados bibi engsap tekén tiang. Titiang wantah Radén Semarajaya. Aduh, Ida sampun kapesan mangkin. Aksamayang kéto masih tiang. Cewek ini. Aduh, aduh, kan hujan, Bi. Coba ini lah. Dini beli mangantos. Lingsir, kulitné putih langsir. Sing nak lingsir né. Tarzan né, Tarzan. Kéné gagah mawibawa, bakat Banjar. Dago bawa. Dago bawa, dago bawa. Itu bawa. Niki titah saking I Prabu Menak. Duduk pegahan titiang iriki ring pasraman Rawacari. Sareng lan mangda kacunduk sareng Diah Purbasari. Laksamayang bapa né, ten kirangan I Déwa rauh mriki. Ngrasa ayu bagia bapa, I Déwa sampun prasida tedun mriki ka pasraman. Dumugi titiang niki nunas kajah ring jagat Ida Cita, mangda titiang dados jadma sané miguna lan jadma sané becik ring jagat puniki. Nah, yén amonto suba tawang I Déwa, amun kén kawikanané dini. Nah, né bapa ada keris patut pusaka pesuang bapa. Né pusaka suba kasungsung bapa. Pang prasida I Déwa nyambiang panjak-panjaké dini. Suksmayang titiang. Dumugi sami sané kicen mangda becik kawenangan titiang. Nah, yén suba sapunika, amonto kawikanan bapa dini, bapa ngantos dini di pasraman. Adi, mapan beli suba ada riki ring jagaté puniki. Jani beli nunas kén adi, anggah ungguhé riki. Ajahin ja beli macecingak riki ring jagaté riki, ring pasraman Megawané riki. Inggih, lautang mangkin adi, jalanan dija patutné beli majalan, lan adi sareng beli mangkin. Hah? Iya. Buung dadi Patih Agung. Bayu dadi Patih Buduh, Bayu. Kéné dogén gaé dadi patih. Ngurus gumi sebelah Bayu. Ganti gesang kéné juga. Bok lantang. Bengis bréwok. Kéné. Ati kerék lah kéné. Sampai buat berdiri. Apa sih? Sing tuyuh ke, Pak? Tahu apa bis seperti latihan, Mak, Mak? Masih sing ada nawang. Aja masih kayak medem. Masih di dia lah, gitu ya, dia tuh. Rah! Inggih, Beli. Pesuang ragané, Rah. Inggih, Beli. Apa sih jaga malam nih? Jangan bilang, jangan bilang. Aduh, kenapa nih gini? Tadi sugih nak malu nih gitu. Pun jam sugih nih. Nih, Rah. Jani kal ada peparuman. Ratu Duru Agung, ané rekam. Aduh, Beli. Yén kéné, Kakang Beli. Demen kena tiang né. Ciri Beli ngambil inggih. Ida Déwa Agung Putra. Yén kéto Beli ngidang, ayo Beli panjak Beli. Nah, menurut Darman Beli, Rah. Itu masih murah dari patih. Iya, iya. Mana sing dikenal anaké agung? Nih, belahang, belahang, belahang kali tongos. Ratu Agung. Dal. Paman. Dadi lén suba paman jak dua, nak kéngkén né. Paman. Dadi sing ada nak ngaturang upeti ke puri, nak kéngkén to, Paman. Kéngkén né jak dua, Paman. Ini. Aduh. Mangkin nika ambil upeti, aduh. Lah, lamun kéto, jani lancaran ke puri. Tawon jak dua. Nggih, durusang. bisa bahasa Cina. Kayun, Aji. Coba, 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 Aji. Kéné mirengang. Ini serius. Sini tuh pengadu logam, ini emas. Ini sini nawang. Yén tolong aja korupsi, anak tiang nyicil. Nyicil, nyicil, kalau bisa nyicil. Jadi Aji, dot cening nyalang. Engkén ja carané jani cening marabian di Murid, murid tumbén payasan pada aku. Cara betul. Jani kal bekelang Aji tuh. Siap-siap nih, nah. Cang Lindu. Sapa sira ja? Dija ja? Ané ngelarang Ibu Aluh Anesti Angranjana. Bung. Aku tiang aja ya. Rame sama nonton. Lihat ini. Niki nak kesan rame nak balé dan di banjar tiangé satu biasanya. Tapi biar orang tiang ini, aduh. Coba ngajak sampean iki. Iya, ngajak mana sih itu sih? Hiburan iki. Dan gentong kan nonton, ampun lah coret yang dikatakan. Berat kasus ya. Rame yang bingung. Mati orang. Ilah kopi tiangé. Tiang duwé nyama malih siki niki, malih kalih ya. Baju bos dudan sui. Dén, Rai. Dén, Rai tolongin ibu ngaput sayur dulu. Nggih, nggih. Cecep. Matur nuwun. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Niki cara mati. Om Swastiastu. Sampun aja. Om Swastiastu. Ampun aja. Yén durung. Yén guru bahasa ngajain, masuk, lolos. Om Swastiastu. Ampun ngajak semuanya. Oké, apa deh? Cik, cik, ya. Apa? Cik. Sembol. Dé Dodo. Dé, no, Dé Dono, you Dono. No. Dono. Dono. Malah. Kenal diri dulu. Cek, cek. Engkén dé. Oh, iya, lu. Ada apa tuh, Dé? Dé, semen adu kan, Dé. Ah, kai teriak besu. Besu, guys. Ibu nang ditu, wah, aduh. Dé, Dé. Ya, Dé, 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 besu, Dé, besu, Dé. Ah. Dé, benar. Kata dulu di Flores. Asik. Uye, cuingpet. Moce. Pidato gagal. Wow. Kenapa ini? Yo, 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 najo. Wow. Dia apa anaknya? Panak di wayang. Nyén, nyén. Panak di wayang. Ah, nyén. Panak di wayang. Agak keras. Panak di wayang. Agak keras. Panak di wayang. Aduh. Aduh. Kita berkata apa deh? Apapun yang terjadi, tetap lakukan deh. Om Swastiastu. Selamat malam. Om Swastiastu. Perkenalkan, nama saya Dewa Ketut Hendra. Sira, sira? Dewa Ketut Hendra. Nyén ci sebenarné? Raja apa sing? Sing. Ci adi pesu né? Cita-cita. Polisi. Coba duduk push up dulu 50 kali. Asik. Wow. Push up. Push up 50 kali. Ayo. Ayo. Satu, dua, tiga. Kok misi gitu? Ulang, ulang dari pertama. Ulang, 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 ulang. Satu, dua, asik. Wuh. Nah, siapa suruh berdiri? Lanjut lagi. Wuh. Tiga, empat. Ini calon polisi, men. Lima. Sik. Ternyata dua ya, push up. Enam. Tujuh. Delapan. Ya, itu mah dalam awak nah. So rajané sekolah. Jo, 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 jo. Hobi, hobi, hobi. Lagi bodoh. Halo. Cai bojo. Cai, cai, mandi, jo. Wah, hebat, Kak. Cai raja, gitu, gitu, cai. Terus lu mau kayak orang butuh nih, bini mau. Cai lepeh berkata-kata nih, jo. Suami bang. Terus lu. Lu kayak orang butuh tuh, bini mau. Cinta pesu berapa nih? Balik ngomong. Nah, ini, saya gue, saya gue, saya gue. Aja, aja, man. Siap dibanci, saya gue, saya gue. Nih, lagi ke pesu nih. Wah, buntung. Oh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes. Raja dan langsung. Yes. Mari itu ngoyong. Ayo. Panas dingin dia, Jero. Benar, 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 benar. Aduh. Aduh. Ini, aduh. Aduh. Nah, udah, udah, ini rame ini. Aduh. Cek, cek. Sorry. Belum dingin, cek, yang cek, gitu. Cek. Aduh. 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 Ini, ini, ini. Mundur, tangan, mundur, mundur, mundur. Mundur. Ampun. Niki, raja demen, gegeman niki. Ampura niki, panjak, panjak sareng sami nggih. Niki, niki, bojo. Nah, raja nih, pang di ada wibawa, aduh, gitu nih. Ada wibawa kawin raja. Cilek. Nih, suba panjak-panjak merekah, naik raja gerem dingin nih. Pang tawang Cina. Cang gelem dingin nih, gara-gara begadang. Begadang begadang. Begadang, ngadapi tutul, nah. Nah, apa ada latihan bulan pitung dina, raga latihan sepok kan, gladi sing milu. Impor KFC. Adi ci gacor aja nih, nyén yang sini. Apa cang mau ajak mabuk dari Denpasar? Nyén mas sponsor. Nih, nih, nih. Nih di mana nih? Apa sponsornya, Busan? Adi ini timpal sini. Banyun Bebinda. Banyun Bebinda nih. Nah, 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 saya ke jadi nah. Ini jadi raga seken, seken su jadi. Ini lah rokok. Jadi harus kan raja su. Ya, su. Siapa tuh, Jay? Hah? Siapa, siapa? Pak di panggung lah. Pantat tamian iki. Nih, Bu Prana. Pak di panggung dulu lah sama. Bang Wanci. Nyunyun seru. Ya, sensor deh. Ulang, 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 ulang. Ulang. Lanjut, jauh. Yo. Jaga. Nih. Ah, Raja kurang asik. Coba ulang, Raja. Wah, tenang, bangsa. Astaga. Cai panjang berkah. Raga. Dia nggak nih. Tapi mikir sebelah. Ya. Coba ulang, Raja. Coba ulang. Panjang nih sini. Yang beli batu madep ini. Batu madep? Batu madep apa di Lampung? Lampung dija? Ya, biasa. Lampung Selatan. Lampung Selatan. Iya. Coba lah, kita aja, jangan ninggalin dulu. Ya, tinggal aja. Ya, ya, oh. Ya, coba lanjut. Wasik. Wuh. Jadi, raja dah apa nih? Sebedak nih. Bimbo. Lanjut, ya. Wasik. Enggak, enggak, enggak. Enggak, enggak, enggak. Enggak, enggak, enggak. Ada aja, nunggu aja. Sebenarnya apa olahraga di sini? Wis, ini penari pergina-pergina mara melajah nih. Lurus, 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 mai. Nyén jak sing balik né, pang jak, pang jak nama. Né panakné Aji. Sareng STT. Né, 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 né. Jangan juga né, aku mak gaé. Menjet mak nasi dua né. Bangun deh, bangun deh. Dari awal deh, lanjut. Né. Né pergina lebihan kéné né. Pil anjing né. Né gua pergina lebihan pil goblok kan né. Eh, né masih nyak, masih nyak, mana maju. Kedua mak né, dua mana sih ya? Potongan bicara botol Mixue né. Adi mundur, adi mundur. Yo depan, depan, perkenalkan diri. Bah. Eh, wak paling sik, wak paling juri nah. Gangguan, ngalah. Né, tuh, Bang. Baik nyampe nyanyi. Eh, nak ujang, nak ujang ini, nak ujang. Biasa. Paling siap. Ciu paling tua ini, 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 ini. Perkenalkan diri dulu. Saya Made Sukadana. Artinya? Tidak tahu. Made Sukadana. Made Sukadana, diam di mana? Daerah sini. Daerah sini. Betul. Eh, cita-cita jadi apa, Made? Biasa. Seperti mirip saya. Tukang parkir. TNI dong. Oh, TNI. Hobi, hobi, Made, hobi. Mancing. Oh, mancing. Di mana? Mancing keributan dong. Wah, weh. Né harus kendala deh nih. Ané kedua. Ané gobané. Coba, coba, coba. Lanjut. Ané gobané gak lagi deh. Ya, Dan, rekam diri lu. Yes. Perkenalkan, nama saya Oyes Marjapada. Anjay. Follow, follow, kita follow. Jangan, tidak usah, tidak perlu. Kenapa, kenapa jangan di-follow? Sing perlu pengikut. Saya juga ikut-ikutan. Mula tunangan, Oyes. Oyes mula tunangan. Untuk mangkin tunangan, ya, durung. Untuk bénjang né tunangan sareng tiang, boleh jinah 100.000. Ah. Info Facebook. Eh. Berapa? Wuh. 100.000 atau 50.000 kasih kata-kata? 100.000 kasih kata-kata. Asik. Kata-kata hari ini, Bang Oyes. Anda lapar, ingat Kios Dewi. Asik. Jangan lupa semeton habis niki atau besok datang ke Kios Dewi. Ya, mantap. Asik. Eh, Made Rai ya, Made Rai, Made Rai. Eh, ini apa nih? Ini apa nih? Aki. Nah, ini harus masuk sponsor mic nih. Apa? Ini kan, Mi? Oh, baterainya lah. Eh, semak buka no. Eh, beli baterai dulu. Minjem. Sekenai, si kata, si kain coba camping gini. Ini apa, Nak? Nih, besu-besu, nyene, nyene si nawang. Mereka nih, TNI nih, mereka. Tembak, das nih, dar, dar, dar. Ini lagi balik. Si nawangnya lagi balik. Cak, cak. Cak ngamuk kan rasanya ini, no. Bukan ngamuk. Kata-kata hari ini deh, lanjut. Sing ada kata-kata. Ah, bener sekali. Wah, apa nih? Bacardi duang botol, Macan limang dus. Sing ada kata-kata, percuma dong doping, nyén panak né, perkenalkan diri lu. Nama titiang. Siap nih, siap, siap, siap. Nah, siap. Terus? Perkenalkan diri, perkenalkan diri yuk. Ini apa, Nak? Wah, nih, dapat TK nih. Nama. Nah. Ada Naji, ada Naji, ada Naji. Apa nih, panggilan atau apa? Bebas, terserah, yang penting semeton maunya nawang. Nama Aji Déwa Madé Widya Stikayasa. Alias? Terkenal lah, hebat. Oh, ini panak ini alias tumben. Ini baru pergi ini, calon nih. Calon anak lingsir. Yes. Gini nanti. Ini paling madé apa paling gedé nih? Gedé, gedé. Yang gedé anu? Ah, lumayan. Gini deh. Hobi kamu apa deh? Hobi. Hobi kerauhan. Cita-cita jadi mangku gitu nah. Cita-cita jadi apa? Cita-cita. Ini gue madan. Serius deh. Serius deh. Pak Calang, Pak Calang, ini kerauhan, Pak Calang. Ini lebih anak apa nih, persejati uang nih. Hobi apa? Hobi. Hobi sing lah. Cita-cita, cita-cita. Cita, sing ada cita-cita. Itu sih. Hobi masih sing ada masih. Ya. Kini nah, takon apa enggal? Hobi sing lah cita-cita. Tujuan hidup deh. Tujuan hidup apa? Tujuan hidup. Tujuan hidup wis kena naik. Kakak kekek, mengajar medon. Uya gitu kan. Dah, nih, be. Nah, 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 nah. Nih, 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 nih. Raga penasaran ya nih, gini. Aja deh. Potongan bulat-bulat. Di masa depan masyarakat kita sapalan. Totalitas nih, totalitas. Panane Lola kayak ini sih. Lola Tiger Slang. Ini deh. Mumpung awak ini paling jenis, nah. Berkendaraan. Sing, sekarang sing. Ah, mulu-mulu. Tetep awak ini. Tetep. Perkenalkan nama orang tua dulu. Perkenalkan diri, pang tawang semeton nyén lah panakné. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nama saya Hendra. Perkenalkan, nama saya Hendra. Nama ibu saya Déwa Ayu Diani. Nama adik saya Déwa Madé Guna Hendra. Alias? Adi Wayang. Adi Wayang. Pacarnya siapa? Adi. Pacar, pacar. Pacar nggak punya. Suka mixu ya dia? Ya. Pantesan kayak botol mixu jenengmu, Dé. Kata-kata hari ini, Madé. Lelaki tidak bercerita, kalau haus beli és céndol. Nih, nih, calon masa depan. Nih, mara. Kéné, nih, menolong orang tua, rajin membantu, gitu. Sai né és céndol? Sai. Segar, ketakon méména. Ketakon méména. Oh. Hah? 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 Nah. Hah? Cerita togok munyi. Jadi, gua nawang munyi ternyata Aji Madé Wayang lah, benar nih, nah. Hobi, cita-cita, cita-cita, cita-cita. Ah, polisi. Jadi polisi. Potongan kéné di polisi deh. Hah? Coba siap gerak lu. Siap gerak lu. Nah. Coba gerak. Ayo. Tegak gerak. Wih, hadap kanan, gerak. Nah. Hadap kiri. Nyem deh, bengor kéto, Bé. Terus bengor, ah. Ulang, benar. Maju jalan. Stop. Asik. Balik kanan. Jalan. Nah. Maju. Jalan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, 10. Balik kanan. Gerak. Tanggung jawab tuh deh. Wéh, sahur naik. Balik kanan, gerak. Jeg aku saja tadi begitu, no. Dadi endah. Né mara. Tepuk tangan dulu buat Tutna niki. Pendatang baru yang inovatif niki, selalu mencintai dan menyayangi orang tua ya, tuh ya. Iya. Jangan lupa kalau haus minum es cendol. Asik. Mantap. Mantap deh. Hobi kamu apa? Hobi, hobi, hobi. Hobi nari. Nari? Ya. Suka dong nari nih? Suka. Serius? Serius. Wah, nari no. Sekali dah nari? Suka. Jani. Coba, coba, coba. Coba ini. Nah. Coba ngigel ini tuh. Sekaa gong nari ini apa kapsuné sekaa gong? Jani né sing taén muruk, gladi sing. Tapi paling makelod su. Nah, soalnya Bersiap? Yuk. Gila. Persiapan dari 3 bulan ternyata nih. Wah, iya. Tenang, tenang. Apa dia? Boya. Lawan, nah. Nah. Mapalu, mapalu pokokné. Terus. Ngendah, panjakné ngendah. Hobi nari, hobi kerawan. Wah. Nih, Bro. Wah, kerawan. Jangan ku, jangan ku niki. Belum kate niki aku. Tapi Segera kasih rapi niki. Barengan niki jero. Bebarengan niki jero. Tapi mana bebarengan? Jauh lawan bareng. Jang, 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 jang. Ngendah nih. Hei. Ternyata saya ada benda di luar skenario. Onyang di tengah kepada Tiang cening Ida Dané sareng sami. Apa yang madan gitu? Bu, apa naskah? Cik, cik, cik. Bu, apa naskah? Ada. Nu, sing apal naskah. Sekarang nih, bu, apa naskah? Nih, gaya itu. Ya. Sini gaya, sini ujang ini nih. Selok. Apa? Selok apa? Madan mené. Apa nawang si jalan cerita? Nah, sampai. Sujatiné nah. Sekarang ya, sujatiné nah. Yang ini sih maksudnya sekarang. Sing tawang dia nunduk lakuné pesuné. Hah? Nganggut ci. Nah. Siap. Nah, ujang ini sana. Kita sudah mabuk. Pokoknya lanjut episode kedua. Bah, kedua dia, Sental. Banjar Nyo. Oh, Banjar Nyo. Oke deh. Lanjut. Ini nah. Jani, raga pesu né sing nawang jani. Tapi yang né sebagai raja neraktir onyang nah, ngalih isi. Ngalih isi ke Sental ke Aji Dangul dulu. Ya. Sik, sik, dua, dua. Ngalih cewek apa sing? Ngalih cewek apa sing? Sekenal. Nah, Aji malihin. Malih, malih. Sing apa dia sih? Sing. L. C. L C. Nah, jani nah. Onyang, onyang saya ke dah, Bang. Jani Aji ngajak banyak-banyak onyang tuh ke jagat Arlingka Pura, gitu. Ke jagat Arlingka Pura, jadi Suka Dwipa né, wah, sing maca naskah né. Raja. Ke jagat Suka Dwipa, lakar ngalih LC, koné. Lakar ngalih LC, barang besik nyak mantut. Ngalih LC kan, kuda besuk, dua, besik. Besik. Oh, nah, nah, besik. Aning seksi apa aning montok? Apa nih mokoh 1000 tuh? Ané seksi. Ah. Ané mau nyonyo apa sing? Nah, yuk, yuk, dadah, dadah, dadah. Ya, ini. Yang kedua lagi ini, aduh, mesti keris ini. Kembon tegang. Murah gitu nih. Murah. Ayo nih. Eh, suang, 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 balik. Ratu Dwagung ngambil upeti. Jadi nggak gampang kan dalam. Sisi ada beli mau upeti kondén. Dadaban, dadaban. Nggih, beli. Dadaban, beli. Rat, maluan aké majalan, beli utuk ling duri. Nah, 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 terbang, terbang. Diapin adi, diapin nyama. Asal be menghalangi, pasti kan. Adi wantah Ida, I Adi Rai Purbasari, jegég ragan Idéwané. Adi pinaka jiwatman ring ragan beliné. Né jani lan Adi lanturang, jani Adi lanturang iriki, napi tresnan Adi tekén beli? Inggih, Beli Agung, titiang ngiring. Niki jegég kabéhné, sakadi bulan nyinarin sirang ragat kabéhné. Inggih, Adi. Napi ja patutné beli tekén Adi, dija ja patutné beli, jani nawegang ja beli. Nutin napi pikayun Adiné. Beli, tiang tumbén dadi putri. Biasané tiang dadi galuh. Aksamayang Adi, itu masih Adi bagus. Sing ada kuangan Adi, jadi napi ja Adi, sing ada kuangan. Lain, Adi, dia patutnya beli jalan. Beli mangkin nguni sareng tiang. Inggih, Adi. Pinaka beli selalu napi sané Adi, selalu beli nutin Adi napi sané pikayun Adi. Nih, berdekat di sental nih. Mana apa-apa ngajak cewek nih. Eh, Gék, nyén. Sing nawang raga, nyén, Gék. Adi main bareng beli. Adi nyak bareng beli. Radén main ajak Aji. Aji nyén. Aji kuda. Oh, kadén Aji Dédéng. Eh, kéné nah. Ukurannya beli nak pada sing nawang naskah sini. Tapi pang idup jalan cerita kéné. Apa namanya? Aliang beli miang wangi gitu. Mara beli yang banten, sangkapan kali ini. Ya, kéné. Ini berag apa nih sebenarnya? Radén. Berag itu Radén. Ada Radén itu moko biasa Radén, beli badék gitu. Radén nomor cocok. Kéné berag Radén kok. Ini nah. Yuk, ngerayu kéné, ngerayu Radén kéné, nyebrang né, rayu, ui aja tuh, gitu lah. Nah, asal yuk, dah, apa namanya? Yén ayu, Radén, ya aja ayu, wi payu malah di saya, gitu. Ya, oke, oke. Nah, jadi ayu main tuh, rayu ya, kéné, berat nih nah, yang rayu kéné, mbok tuh. Ya. Lu jangan nih. Kami lu aja ya, ayu. Ané cén, né apa itu? Ané né. Ané né. Ané né. Ané cén, kangin apa kau? Ané kangin. Ah, masuk aja selera. Tugas ci usut nah. Jani macelep. Sut macelep. Dan dia malu ngeles payasan. Beuh. Mak nasi malu. Udah mak nasi dah, Kak? Dua. Ngomong sing dua mak nasi minimal empat gitu. Nyén bang papat gitu. Raga. Raga. Aji sing bang. Sing. Mak, nih. Nah, jadi celep, Bu. Jadi Aji akan malih cewek. Iya, ada ganteng mau ke mana? Apa, apa? Sapa sira cai adi ada di ngiring jarak itu? Sendiri aja ya? Ih, cantik sekali ya. Anaknya Aji Kuda. Sini, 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 sini. Sini, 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 kamu. Wéh, cai. Siapa sih? Oh iya, mana beragak ada lucu nih. Enggak pulang cai ini pas apa laskar. Santai, santai, santai. Iya, iya. Aman. Laki-laki tidak bercerita. Tiba-tiba nganten dari Citra. Eh, Bra. Awak Bra ini minimal romantis lah jak gini, jak cewek. Romantis sing lagi nyuangan dulu. Kata-kata hari ini lu. Kata-kata hari ini lu. Di luar skenario. Di luar ini. Nah, kata-kata hari ini ya. Bebas. Coba kita di aksamayang kéngkén iki. Budaya titiang di Buena Sangsara nggih. Ya, mantap aja tuh ini. Yes, Ramadan di Buena. Serius kita nih. Si takut, takut yang di, takut ya. Takut yang di. Apa ceritanya nih? Apa ceritanya? Kata-kata hari ini lu. Sing ngawang, Bi. Pak ngawang sing serius dia beli ini. Titiang ling pidan ampun jadi karakter serius. Ten bisa titiang ngelawak-ngelawak. Jadi barong. Bangga, serius. Sing ada senyum. Sing. Tapi ini. Eh, ini nah. Apa namanya? Yén sih kata-kata hari ini, motivasi, motivasi. Motivasi untuk semeton senamian sampun. Motivasi itu kan perlu, yang perlu itu aksi ini. Ternyata motivasi itu. Iya, benar itu nih, takut ya. Serius sih, kan undang kita aja. Bisa nanggung nih. Takut ya nih. Takut ya. Cek serem aja nih. Kata-kata hari ini tuh cara gini, cara gini, Lina. Fisik bisa dirubah, materi bisa dicari. Kalau cari yang tulus, Agus Buntung nih, Bos. Bagus Agus Buntung ini. Itu contoh-contoh kata-kata hari ini. Nah, hujan nih sebenarnya hujan ya, tuh yuk dia, dia tiap nih. Oh, yang jauh-jauh deh. Eh, beli. Oh, ini nih, no. Bang, lain beli tuh nih. Hah? Pas pesu tuh, Hah? Beli maperang jak tiang, beli ngegoda niki Ayu Purbasari. Oh, Ayu Purbasari. Ini. Niki Marina. Ayu Marina, Ayu Citra. Ya, serem aja. Eh, dia ngejar nah. Gedé tadi, gedé, sedikit gedé. Nah, siap nih, siap ini ceritanya nih. Iya, di, dados beli di luar prediksi tiang ki. Eh. Di kamu latihan di? Di luar ping dua, ya. Yang jepok kan di. Nah, penganggoan gitu. Kang Yang nang ngoyong di kaja, engkenan, Oh, dalam, dalam, di dalam. Udah di dalam, ngoyong, weh. Kaja liga yang Denpasar ini. Pasar. Renang. Oh, di pasar. Sana ngebayang pasar. Nah. Haji Suda. Iya. Oh, STW. Iya. Wah, pantes. Gagah. Mawibawa. Nah, beli sing mawibawa pada kami. Bilang wibawa ini, Bang. Tiang wantah panjak sané nénten madué kita niki wibawa, tapi tiang dituntut untuk lucu niki. Makanya aneh kan tiang peran ini. Jujur. Berarti tiang kan cocok jak beli niki. Oh, tiang beli jak tiang. Lo nak lo aja. Beli jak tiang nih. Lah, lah, udah ini. Oh, iya, boleh. Eh, rame kéné, rame-rame. Niki beli di luar prediksi saya niki. Beli, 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 beli. Kéné, kéné. Beli tuh nyan, beli. Jujur nih, aku takon nih. Pak lagi nih. Nyan, nyan, beli, beli, Pak, Pak, Pak yang nawang nih. Ya, ini sih nawang dari apa ini nih? Ya, ini nawang aja. Wah, nih, nak gua aja. Bos nih, nih, Redon. Ini nak gua. Ragu aja kita. Ini caranya. Iya, iya. Lain cara jalan. Ah. Yang dia menang, jadi perang. Mana ada yang belah? Apa ada yang belah? Ini? Cén. Mana ayo berdiri? Men, men, sing kan mana menang? Heeh. Sing dua. Eh. Yang sih. Nah, dua. Bah. Ternyata, ternyata. Apa peran atu niki? Napi peran atu niki? Tadi orin tiang peran niki. Napi peran? Wasit niki niki. Oh, wasit. Oh, berat. Raden, Raden. Raden berat. Ini nah, koné, ini koné. Ini mesian nih. Wah, percaya kan lawan Aji nih? Sing. Sing. Mesti bani ujang main sun. Niki ratu sané mawibawa. Hah? Niki kelakuan ratu nih. Terus aja. Ngebleng saya nih. Orang nih. Kelakuan ini. Sing sesuai skenario. Eh, coba, coba yang saja wani. Jadi anak mawibawa dulu. Oh iya. Iya. Bentar, Bos. Awas, awas, cacingan. Aji jejak nih. Eh, mawinan, mawinan nih, mawinan. Pang sing bosan nonton DJ nih. Waké kamu siap aja. Aké. Waké ling Buleleng, aké ling Lombok. Eh, jadi, jadi, jadi. Bisa beda? Iya. Aku ling gedung nih. Raga siapa Agus Gedung, Ki? Raga Agus Pamong. Komplain kau. Eh, seken ka bani lawan Aji nih. Amun cén ja kesaktian cainé, pesuang ja niki, niki wénten titah ring Ida Begawan. Ih, serem banget, serem pisan basan beliné no. Eh, Ratna Manggali. Sané nglarang Aji niki. Sané nglarang wong-wong tanpa dosa, mejak-mejak wong tanpa dosa. Mai, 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 mai. Tali ajak Beli Lolik, ajak megamel. Mai. STT kawan serta nih. Lah, lah, lah. Nah, motor lagi beli niki sampun takut niki Ratu. Ih, ya, jangan itu naik ya. Besok gue jemput di Pesambo ya. GR. Nah, balik, balik asal ini. Alih dong, Mas. Alih dong, Mas. Saja, Pak, nih. Cacat keris satu. Nah, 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 ilmu hitam, ilmu hitam, ilmu hitam. Sing keris sama ni. Singgih pakulun majeng Hyang Brahma Wisésa Hyang Praja. Iya, Candra Lintang Trang Kana Makadi Siwa Dasa Sakti. Saca. Boya, boya, boya. Eh. Raga nang kalah bisa. Si mungkin raga moné lawan cenik muntu kalah. Bos kan lo. Dapin, dapin tiang cenik niki, titiang sampun duwé niki keris sakti. Baru keris sakti kan ngomong. Raga lu sakti, sing sombong kok. Nah, mungkin dia saktian saya baik, Bengkok. Raga nang kalah, ya. Raga nang kalah, ya. Jujur, ya. Jani, jani, jani masukan ya, nah. Berang ini, Bang, anak. Jadi, yuk, Ben, betul, main. Dap, dap, Bang, ini. Dap, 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 dap. Lah, lah, lah. Bengkok, nah. Mungkin aja lelah kayak tadi itu, tadi malam tuh gitu. Eh, eh, cai, cai, nah, jadi dah, ci gedé. Benjak, benjak, atas di dalam manggung, nah. Dalam manggung atas caci. Ayo, Jim. Jani betawa, nyén menang. Nah, jani jangkep. Pang bejak dua. Ya, betul. Bersatu bejak dua jak dua. Lah, dari ke puri. Ya, nggak usah lagi. Main, main, main.